Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем уяр ҫанталӑкӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗтӗмпе кӑҫал 303 пине яхӑн гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑна ҫулса илмелле. Эрне вӗҫне 150 пине яхӑн гектар ҫинчен тӗш тырӑ пухса илнӗ ӗнтӗ. Урӑхла каласан, палӑртнӑ ӗҫӗн ҫуррине пурнӑҫланӑ. Ӑҫта мӗнле пырать вырма, кун пирки Татьяна Раевская корреспондент тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Кӑҫал вырмана ҫӗр ӗҫченӗсем иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан эрне маларах пуҫӑнчӗҫ. Утӑ уйӑхӗн 7-мӗшӗнче хирсенче комбайнсем ҫӳреме пуҫларӗҫ. Тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗр 36 центнер ҫурӑпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал гектартан вӑтамран 21 центнер пухӑнать. Сӑлтавӗ ҫанталӑк типӗ тӑни. Хальлӗхе 285 пин ытла тонна тӗш тырӑ ҫапса илнӗ. Ку енӗпе Канашпа Елчӗк районӗсем малта пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ, Улатӑр тата Канаш районӗсенче тухӑҫ гектартан 25 центнер тухса пырать. Кунсерен республикипе вӑтамран 400 комбайн вырмана тухать. Уй-хир карапӗсен шучӗ пӗтӗмпе хуҫалӑхсенче 814. Ҫакӑ виҫӗ эрнере вырмана пӗтӗмпех вӗҫлеме май памалла. Пӗтӗмпе кӑҫал тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса 1 миллиард та 400 миллион тенкӗлӗх 680 единица ял хуҫалӑх техники туяннӑ. Вӑл шутра 216 трактор, 34 комбайн, выльӑх апачӗ пуҫтармалли 5 комбайн. Ҫӗр улми кӑларма та вӑхӑт ҫитрӗ. Хальлӗхе ку ӗҫе Елчӗкре тата Куславккара пуҫӑннӑ. 2020 ҫулта гектартан 333 центнер тухнӑ пулсан, кӑҫал ку кӑтарту 245 центнерпа танлашать. Уй-хир ӗҫченӗсем кӗрхисене акма ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнин 57 процентне пурнӑҫланӑ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.